Factory
mwacho tegareri muno ogotero kukwerera igo karerengereria ngo ekera gwachire bokoyo kwanyombiro musubati o kwachikiru bokoyo kera gwachira oro mumaya kuburunga aya manyongaskyo okora nganje no murari Kisi FM kasi diri ndio tegere ko gandi ndege bono gaki seriously naho bangase tubakahegwe mete bakangesu enjire ekababura ekero tetokotera munoko kugimagwensia sobwamo ililia ase channel yeito ose ogende mpaka ase abana muziki abachi YouTube channel cyabo nchiroro YouTube channel nchiroro miriri tariki mokwa Daniel tariki mokwa miriri songa enero official channel ya YouTube channel elinde omo support subscribe asoko mo support elinde tumukiria bana muziki baito iguru bagusiba gotenga kebe nkia monyene naende kero bwato oyo mino wika omo support abo na bonga ndate ko kwarigania ko tebinga togendere mutwe asomoroberio okurukunga komo ime ye television yao ya YouTube Kisi FM television aiga se forum yega nsari abo no gokunansa abo onyo tete ko subscribe kerenga kiekera ko nyore binte binya kera to kobeke binte ya kwabo mutangani ko binyora baro no tole miriri songa miriri ase volume yeyo aroro rengo mwana muziki ororo ekero mwana muziki ne garenge treasure mwana muziki ne gari kubugie rhythm pono timaitina kiabete akokunya gwachi nyagwachi omaite na bachita kaba nganaru aro motu nyagwachi yo gochora ama sakarapara miriri akaka nyagwachi tegero iwe Bana tokale koto piringiza ebuna enjengeneni koto piringiza ebuna enjengeneni jengeneni yarote egutinga majegoro jengeneni yarote egutinga majegoro korunja kagotera nabire kinkuindwa korunja kagotera nabire kinkuindwa nababugibane balituko buginabwo nababugibane balituko buginabwo bakanarelire baligare chulebiba bakanarelire baligare chulebiba buganenya wache obire balimo buganenya wache obire balimo utaragisunguno kajara mazabonjira utaragisunguno kajara mazabonjira okwano mana nengere bwate amabebe ekero muntu mwabeire nera matuka mange andamanya kuruara tabwena abo gutwaro boichana ngere ye nigo yanchire na Tom Cable kurwagari ya Transline Classic agotebe ngere yo ekera anyeigure nkorego kanyika balia mwesi mutubwate comment koranche bikansabwe comment yao elindire tomanyenga inkito kubwati mwana msikikio tegetena ndetolete ase forum enimbe ko bareta gaiga live mubarore mubakwanire nabo moba koboko asengencho ye muziki abo emiya chingero nacho ekera kwegure chingero okwegungengera kiaso mubere mekwanyeganyegeri igegetore akonyora ngo igwete bya eye komo ime ya Kisi TV aiga nogo subscribe unsaria ekera tokorete binte bigeni kwa binyora asencherere raisi nande ebwango boibase fan page yeito ya Facebook nogo tonyora gari Kisi FM 94.1 jeba kondo kamutangio Florence Bonareli emonyo namba 10 kianda tutaharu miriri bado miriri na letete engero yende ase volume ye ntangani kolenda kanyiruka volume 6 yekeranyo musichibicha volume ye nengi ya sana sikotegera kuruwe ngere ntangani goike yo moelio nakita batenga agera ko gada se YouTube channel yaye tariki mokwa nonyore chingere chi nyinge nande to supportia abana muziki baito erinde twensi asovamo togendere mutwe
mwacho murigereria ando cia sorigereria tikurwa Kisii FM YouTube television chika kimne chika chiamo ngara batenga nguru kwa mwanyo 19 mamo mitakuru ku Florence bonariri omumwa muti munege tukikyo matengeze sambira utatikatanya korage tupikia matemba sike sambire imya Kisii FM TV aiga noto koletera mangana akomo komo etukeria rero nare gukwanda mangana amiriri ebon akurukunga Daniel Tariki Mukwa Daniel Tariki Mukwa nere band master ya miriri nako boria nga genda se YouTube channel yaye mu support ya soko subscribe na kuligera chingero chiaye elire twa support ya abaito abana baito twa support ya bana muziki baito twa abaimokereri igoro nakoletere volume yaye ne volume tore ne volume twarenge volume entangani ono nakochire ase volume ya kabere volume ya kabere no konyora chingero chinyinge lakini no achole ngere ya moyoka kuruoro elinde chine nayo genda ase YouTube channel yayo uchirigere kuruoro chinkongu sana amadeni abantu mbare okokobesa chibesa tata kwamanya gutacha kwatacha bali gwakana abandi mbare okokorera emeremo gwakora emeremo gwakora kugo chigota yabesigi kakirende kinakora emeremo none okorario kunararirio okone emeremo nakorire kinakorire emeremo moko ngachibesa cyane etachiri ngachibesa cyane tigagonchanda bwana kuna kungaina ebana yogante bya ngiche ongerero ebana yogante bya ngiche ongerero tiga merali yukuna kundira tiga merali yukuna kundira ala kisikabinya chaya munya biasara tombe abana Daniel Musondu aliranda nili mambiaye ninguraire doyo nili mambiaye ninguraire oliete atorane besa yana ondigo masanya makairo ondiye chiretio olangano ngwetu kokabeza chibesa minto nigere moyoyo kokabeza chibesa minto nigere moyoyo oliba bana yaira nakoba matanga oliba bana yaira nakoba matanga talikinje ngotige banga ongebesa ngusia nagatia bana msikia banga bange balia turareta se foramwe erinde bakoletera chingero chiabo ande togo sabanga genda bakase YouTube channel chiaba na msiki baito ponsia sobwamo o subscribe mwana msiki oito kagusi limigusi naye limika inerenka iyo mugusi Kisii FM TV subscribe nsabu kuneka ngere kegocha obo mutangani konyora ebintu bitoko bekagaiga mamu mintakoro ku Florence bonariri nje mutangi oye emmonya namba 19 senior chief kera lituko lia Jumatatu weka lituko lia Friday asomoro buri okoma rongo toka nyamwamirege sunte ndagenda norore bobe I love you Robert Mayuro nongi wete Wakisi moto miriri chu wana lena minto tena cheto turede ni ana sekateiga moga kanyana karangi waga kanyaro kani ngiti ali tikwe bisali ya nyaro ngiti ile kamuroma wana kare tukalira ikwereza nano murya ko ngaina nga ya chete na irobina chacha moga kuli wanza kukura kunyara ngobe ngiti ando mire ando kota kotera iga kosoku kokosira minto como se vaya semra mango mwere nyagitali bami utago tebanye tubati besa besa tege menya ni senyora besa kwe ande kana kosa kwa ma yora dia kaba abande na bwa minto batokire bakale korama na boita babugibani bona Paulo mago